Bon dia, bon tardi, bon nochi. Awe mi ta bin ku video nobo di Hunters Arena. Esaki ta un tag match ku bo ta bringa 1v1. Korda like, comment i subscribe na mi YouTube channel. Mi ta bai commentate e match ki esaki ta bai ta live commentary of ya post match commentary bon bo te asina. Mi no a plania un script. Nos ta wak mi prome match. Mi ta usando e Drunken Master ku Jun Swordsman. I mi ta bringando un Jun pa prome. E guy ki ta di smashing attacks. No tin nada di defense, di basic attack, basic attack, basic attack. Dus mi ta purba space out, mi ta logra land mi one ku ta mi launcher, den mi bread and butter combo ku ta kaba ku mi flame bread. Kina mi ta pone e bom abou, mi purba dale. Si bo touch e bom, e ta launch bo den e direkshon ku bo bai pa knock un hende down. Pero nada. Mi ta delaying mi strings tambe pa purba catch e ora e backdash. Mi ta mate ku mi flame bread, sorry. Pero Jun ta manera hodido paso ora bo purba dash out di su konan hopi biaha su spada ta klepo. Eso di dos character ta Momo, Momo manera bo ta wak ta long range e bo keda spam projectiles pero si bo dodge e di tres projectile bo ta hay un opening chikito y como ke guy aki no tin niun defense mi ta dodge in y land mi bread and butter combo mi ta launch e. Y lent mi combo. Ma switch pa Jun, paso Jun su launcher ta ready. Mi ta di suerte hasi 3, dodge, launch. Y somehow e no a break of mi no ta corda si el a break e. Mi por hasi mas damage tambe, pero como e no tin defense, mi ta go in pa e kill. Y manera mi a bisa cu Jun su basic attacks nan ta track. Dus nan ta catch bo tin biaha out of bo roll. Dus mi ta dis bai press e action pa mat'é. Ban wak round 2. Mesun ko mi ta dash, e ta dal mi despues di mi dash ku spada. Mi ta tin ku purba space e out. Ma pone mi launcher pero somehow e no a launch. Hopi biaha, eso e ta bai super mi. Hopi biaha mi ta test out full mi basic attack string pa wak kiko nan ta hasi si nan ta dash. Mi ta usa mi flame breath pa ora nan kore bin aden e ta dal den mi bomb pa mi haya un easy hit. Si nan ta koriendo bin aden nan no ta blocking. Dodge in, launch. Den full bread and butter awor mi a lock on. E match nan ta bai basta lihé. Mi a switch pa Jun. Mi ta dis bai warda bo sa kaba. El a launch mi, mi ta break out. No ke duna niun damage. Pam, launcher. Kaña den niun defense. I ta haya, mi ta haya e KO. Esei ta e momonan na kuminsamentu di e wega ta ta hopi overpowered, pero nan a nerf un tiki, nerf su health. I awor ta easier pa deal with. Awor mi ta bringa un Aiden ku un Jun. E guy ki si tin mas pasensia, e ta hunga mas mihó neutral. E ta sinta para block. I ora nan ta hopi defensivo asina, hopi biaha bo ke bai kibra nan nan guard ku bo martial art technique ku ta unblockable. Pero tin biaha ta esei nan ta wardando pa nan parry. Segun mi e guy ta lenta un parry ki den tambe. Ma interrupt su launcher awor ku mi basic attacks. Hopi di special move nan e skill nan no tin armor. Ta cierto su tin armor. Ke men si bo dal nan bo por dal nan out of di dje. Hasta for di un super. Ai ta block ma bai mi ma nema martial arts el a parry mi. No ta nada. Mi tuma damage. Mi ta keda usa Jun su bon basic attacks nan. Ya kuminsá ku e ke sinta parry mi ta dis keda basic attack nunka mi ta bai hasi. I segun mi na un di nan mi ta hasta launch e ora mi ta predict. Oh nice move hopi push back pero mi tin e life lead mi no ta worry mucho. Basic basic e ta morto. So e ta gara mi ku come here. Pero mi ta break e combo, switch pa mi Drunken Master, pone mi bomb abou y nos ta chill. Mi a mata un character, e tempo tin 30 secondo. Si mi keda bibo mi ta gana caba e prome round. E ta hasi specials riba ko. Poops, get caught pa mi ultimo hit. Hopi hende ta get caught. Lag'é run in den mi flame breath. M'a purba launch pero nada. Mi ta dal catch coming in. E ta tiki desesperá. Kari ku last hit. El a knock me down ku su skill. Boom, AOE. Pero tempo kaba. Mi ta bayendo pe kill, pero el a skapa. Ok, round 2. Ban wak kon si e ta adaptá su Aiden. Mi no ta sigur, segun mi ki den un rato mi ta predict e e ta bai purba parry enton mi ta launch pero mi no ta sigur. Basic basic. Ma gari ku mi come here out of it. Catch Roland. Awor el a disidí di block. Mi no a kibra, ma dale un martial art despues un basic attack ku ta krea pushback. E kombinashon einan triángulo e ta hasi move ke atrobe. Mi no sa kiko e move ki ta hasi, pero mi ta ganando ku basic attack, so pakiko mi tin ku wòri ku otro ko. This block suave. Come here! Basic, basic. Ma purba launch, ma fire mi launcher i e ta dal mi su super. Pero ya, mi tin hopi bida, mi por tank e super sin problema. Awor e ta koriendo rond, mi no sa pakiko. Ah, mi ta go in. Basic, basic. El a dal mi ku un knockback attack. Come here! Chap, chap, morto. Mi sigui ataká pa kita e Jun fo'i di mi. Switch pa Yung Hong. E ta, e ta punish mi tag in, pero e nan a falla mi combo. Pero mi interrupt su martial attack. El a dodge out of mi last hit di mi basic attack. Pero come un flame breath. Esei ta manera mi whiff punisher pa stop nan di come in. Ban wak si el bai dje. Boom. E nan mi mester a dash i combo e, pero m'a falla. M'a lepi einan. No ta nada. Mi ta mi sa ke gusta dash, launcher, pap pap, pam, KO, bai drumi. Manda semper like i subscribe i follow mi riba Twitch na twitch.tv Solid Santanero. Nos ta topa ku e next video.